Padepokan malu ama roh beta gendut. Oh. Prang prang. Pring pring. Jangan lupa. Botape. Siapa tuh di samping? Rombongan baru sampai. Oh, rombongan baru sampai. Jambu kelutuk dari pasar Minggu. Warnanya merah, udah pasti mateng. Mate aing ngantuk lama nunggu. Kirain raja muda nggak jadi dateng. Eh bang, beli payah payah yang matang, payah muda matang kejemur. Kalau sekiranya ayah sama raja muda nggak jadi datang, bisa-bisa Bang Rahmat bisa nyebur sumur. Wah, masih ada sumur di sini. Masih ada bang. Wah, elah. Ayo bang. Eh bang, pok ame-ame belalang nemplok di tiang besi. Rombongan dari mana mau kemana? Kalau liwat kudu permisi. Jadi lewat sini gue udah permisi bang. Kudu. Bang sebelumnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa nih? Ente gedebak gedebuk gedebak gedebuk gak karuan. Ente nggak ngeliat di sini lagi ngadain acara? Acara apaan bang? Lah buset kepo amat lu. Tanya doang sombong amat lu. Eh bang, beli payah-payah mateng, beli borongan. Daging cubung di rawa-rawe. Ayo datang sama rombongan, mau bergabung ente punya acara. Oh, jadi pengen gabung dia. Lah iya bang. Eh bang, daun kecubung di rawa-rawe, batang kelapa banyak seratnya. Kalau emang lu pengen gabung nih punya acara, lah kudu ada syarat. Jadi ada syaratnya bang. Lah ada. Eh bang, salah urat bukan kepelintian, nggak usah diurut cukup. Ayo usapin. Soal syarat abang nggak usah khawatir, semua raja muda udah disiapin. Oh, jadi udah lu siapin. Lah udah bang. Syarat udah lu siapin jadi? Udah, Bang. Eh bang, pukulan bukan sembarang pukulan, sekali pukul mati atu-atu. Gua di sini bukan ngerasa jagoan, tapi ngejagain nih palang pintu. Jadi ada palang pintunya bang. Gua ada. Eh bang, rumah gedong atapnya bilik, lu cabutin semua paku-pakunya. Mendingan rombongan lu mau balik sebelum lu dobrak palang pintunya. Rombongan kamu balik bang. Ya iya. Eh bang, rumah gedongan atapnya bilik alang-alang nunggu di sawah. Daripada rombongan ayo balik, mending ayo pulang tanpa nyawa. Lu mau ngeliat jagoan gua? Mana bang? Nih. Ya, buset. Eh bang, burung cawan muter-muter. Lihat bangke nyangkut di kali. Perawan mana yang gak gemeter lihat jagoan gua ganteng sekali. Ganteng dari mana bang? Saya pucat. Gua juga punya bang. Mana jagoan lo? Ini bang. Apaan? Dah buset aja banget. Eh, bang, sebut bang, warnanya hitam. Jangan lupa lu kasih ragi. Jagoan gue emang hitam. Tadi lu lihat mirip Thomas Georgi. Gua ganteng apa? Eh bang, ada monyet nemplok di kawat. Nggak kuat. Eh bang, soalnya gunung sini Jawa, gunung tengah-tengah Pulau Jawa. Semua gua bingung, semua bingung. Mana Jawa, mana orang gila. Buset. Orang gila. Kasih tahu jurus lo. Oh, lu lihat lo. Oh, lo, oh, Wajai. lo bang. Gampang Abang gua juga banget, punya, gua Bang, mainan Punya gitu. nih gua. Eh bang, kali dukut warnanya itu bang. Kecil gini lah dong dia. Gua takut bang sama orang berantem. Tapi gara-gara ada lantaran calon bini gua. Apa jalan bini gua? Iya. Eh bang, kepiting mau capit kerang, kerang jalan bang batu. Pasang kuping biar terang nih gua bang jagoan nomor 1. Wih. Tuh bang. Wih. Jago juga. Ya. Au. Tuh. Tuh. Aspalnya baru jadi bang. Buset dah. Bang lagi jagoan lo. Nih, Eh bang, ya Allah, kecil amat. eh bang, beli bistik makan. Anak kecil mati di tenteng beli bistik makannya berebut. Anak kecil jangan dianggap enteng, yang listrik, yang listrik. Udah bisa yang listriknya. Omongan dong bang. Coba kamu lihat mana? Lihat ya bang. Nih, iya, liatin. Mantap. Oh, ya lagi. Duduk. Eh. Belum menang itu sih. Kuat juga. Nah udah, ya. Oh iya, taruh nyontek. Dah. Mana jagoan lu? Lah, ini lampu taman. Gua juga punya bang. Terterang. Gua juga punya. Lampu bolam. Eh, jangan begitu, Bang. Ini, Bang. Iya. Eh bang, di sini kentang, di sono kentang bang. Kentang sepikul jatuh berantakan bang. Sebenarnya gue di sini bukan buat nantang bang, tapi kalau nantang apa boleh silakan. Nggak boleh ditantang. Tantang. Kangkang melintang di atas langit pagar berbintang. Di kiri, di kanan masih tetap bertulang. Lu kalau ngomong gak usah nantang bang. Lama-lama lu gue tendang jatuh celentang. Ini celentang begitu. Eh bang, jalan licin, mukul kenong pakai uliran bang. Jalan licin terus kereta. Lu kalau ngomong pakai pikiran bang, jangan sampai batu cincin lu di mata. Mantap, mantap. Sakti kali. Tai, tai. Kentang. Bang, sono gardu sini gardu. Pukul tong-tong ke cermem. Dan sekarang kita beradu, bertonton rame-rame. Eh bang, di sini koyo, di sini koyo bang. Lah ayo. Au. Salah weh. Barangan lu. Pegangan. Ya. Kasih lauk. Hop. Oh jadi gitu. Sakit bang. Gua tendang bang. Jangan dipisahin. Bang. Gimana bang? Udah kasih. Mau turun. Boleh masuk nggak bang? Lah, belum lah, buset dah. Masih ada lagi jagoan gua. Lu mau tahu? Siapa? Burung gua am. Wah, kudu-kudu gua tantang. Bang. Pegangin. Eh bang, lu kata siapa gua? Nggak kenal. Gua temen lu bego. Eh bang, sini gunung, sono gunung. Apaan? Nggak tahu lagi. Langsung aja bang. Ah, genjor. Kian gedang kepalanya. Kuat juga. Pisahin, jangan dipisahin. Ikut turun jadinya anak itu. Ya injek aja udah. Woi, gua masih banyak utang dulu. Ayo bang, lagi bang. Ya Allah, kalah lagi. Gimana bang? Tadi ngasih gua. Oke siap. Masih ada lagi lah. Mana bang? Ke gua sendiri. Kalau bukan gua siapa lagi? Eh, jalan-jalan ke pelabuhan. Lubang lindung lu pancingin. Kalau emang lu rasa jagoan, marah mau marah. Bawa mari lubang hidung lu biar gua kencingin. Gue, lubang gue hidung gue dikencengin. Balikin nggak? Balikin. Eh bang, jalan-jalan emang ke pelabuhan. Mancing kepiting gue ikutin. Kalau buruk hidung ke lubang kesayangan dia mau sunatin. Eh salah. Lubang ini nggak mau dikencingin. Gua kemarin gue sayang lu biar gue sunatin. Gua udah sunat. 2 kali. Nggak mau. Sekali. Oh, gue lawan lidah lagi nih. Lah jangan. Lah, emang apa? Lawan. Allah, kecil banget. Awan, jauhan, jauhan. Tunjuk aja. Au. Au, au, au. Tahan, tahan. Tahan, belakang mereka. Tolongin bang. Baik. Golok banget. Hah? Ya ada di gua. Ya. Pinjem golok ke dia dong. Ya, mau golok kayak minjem lu. Pakai golok. Bacok deh, bacok. Lah udah habis bacok aja dia. Potong kupingnya jadi tukang kunci. Udah potong. Potong kupingnya Udah bang, udah bang, udah bang. Sian masih banyak utang. Ada udah ngalahin gua. Lo kan diem kan kayak Eh bang, mangga bukan sembarang mangga bang. Mangga satu tolong ambilin. Aneh bangga bukan sembarang bangga bang. Rombongannya kayak gini yang ayo arep-arepin. Eh bang, burung pelatuk, burung cendrawasih. Perempuan ayo mau masuk, mohon permisi. Tolak. Iya. Dia ketawa sendiri. Terus pantengin channel Palang Pintu Doorstop. Jangan lupa like, subscribe, dan komentar. Panteng terus, aja gile, aja gile, aja gile, bravo.